Միրզոյեան եւ միջուկային փորձարկումներու համապարփակ արգիլման պայմանագրի կազմակերպութեան գործադիր քարտուղարը միտքեր փոխանակած են միջազգային գործընթացներու շուրջ։ Թուրքիան Անգլիայէն 20 Eurofighter կործանիչ պիտի գնէ 9 միլիարդ եւրոյով։ Թուրքիոյ արեւմուտքին պատահած երկրաշարժին հետեւանքով չորս շէնք փլուզուած է։ Ֆրանսան կը պատրաստուի մօտ 2000 զինուոր տեղակայել Ուքրանիոյ մէջ, Ռուսաստանի արտաքին հետախուզութեան ծառայութիւն։ Ամերիկան այլեւս քաղաքականապէս բարեզուսպ պիտի չըլլայ երկիրը պաշտպանելու հարցով եւ մտադիր է յաղթել պատերազմներու մէջ, Թրամփ։ Թրամփ եւ Ճափոնի վարչապետը ոսկեդար տանող ուղիի վերաբերեալ համաձայնագիր ստորագրած են։ Քամերոնի նախագահը ութերորդ անգամ այդ պաշտօնին վերընտրուեցաւ, երկրին մէջ բախումներ սկսած են։ Մելիսա փոթորիկը Ճամայքայի ափերուն կը մօտենայ, զոհեր կան, բնակչութիւնը կը հեռացնեն։